Ditu magamel sing kenyel to. Kéné demen ati ngayah dini di Lembah Tulis. Ngiring nak maraga wikan. Ida Sang Brahmana madué putra Déwa Ratu. To mara sayang kén aji. Rabi kutang kalin apa adané maling pusaka kéto sayang Ida muaji. Sing cara raga ngelah panak jumah. Ampura to dané sareng sami niki ring Sumerta tiang curhat dik, tiang ngelah panak jumah 4 bulan sing matakon. Panak bangsat. Masalah sepele padahal to. 4 bulan né ba liwat tiang kalah ngabin. Nanang tiang bangka polon. Nah, masih mati to sanget san. Ping limang dina hari H kal ngabin né. Jeg teka bepanak tiang uling masuk nyebak bungut né. Wah! Ngeling teka uling masuk. Banjar Pudampiak, prajuru rauh, panak ngeling teka, amat lekati. Pang sing lekati kita dané krama banjar, krama kejang, kajemak, panak oros, nasi apa di bamen aja, ketakon iya. Eh, yan, kagetang. Wayanan panak tiang. Dadi jeg ngeling cai teka uling masuk, apa kamu ngelingin? Nelik matané masaut. Pak, pokokné mulai bé mani cang jeg suud masuk, cang sing nyak masuk, lagi suud masuk. Kelas 3 bo SMA né ben 2 bulan né bakal tamat, lagi suud masuk. Ben, kal alus-alus tiang nak ngerti, nak truna sing dadi bang munyi keras. Adi suud masuk ya nak kéngkén to kita. Lek adi masuk, Pak. Onyang jadi tiba aja masuk, mau ngaba motor baru. Ada ngaba Vario, ada ngaba Scoopy, ada ngaba KLX, ada ngaba Nmax. Cangé jadi nu masuk ngaba Astrea 800. Itu wayangnya kan kita. Pokoknya mulai bé mani semeng, Pak, ya sing biang Bapak cang Vespa né baru cang suud masuk, cang sing nyak masuk Vespa tadi. Tiang kal ngabin, panak nagih Vespa, menék, botai ko polo laku né. Piang, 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 berpikir otakné. Ngabin payu apa meli montor. Pang sing lekati kita dané krama banjar, krama kejang, kajemak, panak koros, apa di tengah kamar, tengah kamar kebat-bat. Eh, ya, gitu. Inggih to. Cai lagi suud masuk, ulian bapak sing ngidang, ulian ci motor Vespa gitu. Eh, ya, gitu. Lek atin bapak ya kadi ci suud masuk, ulian bapak sing ngidang, ulian ci Vespa, lek atin bapak. Bapak lah panak cai gén ukud ni. Ni ba nunas di Prajapati. Gede anak, pokoknya mani semeng cang masuk ci ngaba Vespa ané baru. Dan lo bapak jadi ni bang lapis 60 juta. Nyilih di BPD. Kéwala rencanané pes 60 juta né kan anggon bapak meli wadah. Anggon ngabén pekak cini. Buang bapak meli wadah, sing payu meli wadah, Vespa beli. Oh, kéto nyi sayang bapak apa pianak tekening cai. Sing payu pak meli wadah, Vespa beli. Walau kéné, beli limang dina bapak kal ngabén pekak cini. Ci, nyingané mangkin pekak ci kesemo ban Vespa. Pang taén ada nang ngabén sing ngobadé sing wadah Vespa ngomongin mangkin. Saja alit-alit kadi mangkin nang mula kéweh dija mirip patuh. Sing di kota, sing di désa patuh. Cenik-cenik cara jani akan bisa nagih gitu. Apa ben masa Covid cara bas liwat iki. Pah, tuh. Panak masih dadi petén di bungut, kayang kurené nglalang milu masih. Kurené jumah bé patuh masih gitu. Yén pok Covid sing dadi kijo-kijo jat pragat jumah dogén. Yén pidan yang dadi pragina bulan sing dadi pulas jumah. Masan Covid jat jumah gén pulas iya gén tepuk. Aget cek iseng ke puskesmas tiang negatif, kurené positif.